Nembagarabi tayo amin na po. Uso, kadagiti uso tayo nga tattao ti agbalbaliw niya. Amin tayo kayat tayo ti agbaliw. Dagiti babasit nga padak kayat da dumakkel aghills dati 5 inches ne tangtanga demetan niya. Dagiti pada nga nangisit galunon dati niya mo glotatayon sa dayay. Alimunan da jay glotatayonan agsabon dati oray lang nga kayat damet ti pumudaw. Dagitay napudaw dagitay puraw nga kakabsat tayo. Adda ikabil da jaka mo no japan di ikabil agbilbilag da nga agmalmalem ta kayat damet ti ngumisit. Dagitay lugpak ti agong na nga padak. Adda pandaya pa repair tapno kayat damet ti tumangos. Addan sapay magatang nga bara nga pagpadakkelan haan. Nga daytay kaslala kunwari dakkel nga ginagpayso na kawan nagyan. Addan sapay magatang nga kasjayan. Nga adungor ti kayat tayo nga balbaliwan kay adot ti kayat tayo nga pagbalinan. Adda dagitay padpadak nga lugpak ti ubet na ay apaw o panda pa injeksyonan kaslala na duriri moten anda mo bagay adda pa daytay kabkabil dati rupa nga daytay botox nga hangos ustoy tunokang kana kasladala dinanog ni Pacquiao ti rupa dan. Daytay nga sila nakakasjen ni. Usual nga pa nagbalbaliw dagiti agkasar piman awang kurimatmat na minto nagkasar ni nagatitid dugmeten kasla ipos ti kabalyo nga agpayapayapay into no kitaem no nalpas ti kasar kaham mga isunan at nakapurpuraw di rupa na nagbalbaliw di langana. Uso ti ba nagbalbaliw? Ado dagiti kayat tayo nga baliwan nadaduma nga makapudpud no ni Apo Dios. Ngam ti pa nagbalbaliw nga madama nga uso tayo tata nagado mang balbaliw ti tao kakabsat. Nagado dagiti wagas nga mangbalbaliw di katatao tayo. Ti kinagpaysuna ka ti magka-importante kanya tayo ka di value di kalidad di biyag tayo. Ti magkapatgan kanya tayo ka no si asino. Anya ti pangawag mo di yan no si asino tayo. Ngam no daduma day ti kinasi asino tayo balbaliwan ti nakaad-ado abanag. At dagiti kakabsat. Kuna dati kapobrian nga tao, the poorest people, all what they have is money. Hanna kayat nga saon nga dagiti adda kwarta na isuda ti naragsak, isuda ti adda quality ti biag na no. No daduma isuda ti kapanglawan. Isuda dagiti adda kwarta na no daduma no kunana ka it is good to possess money. The danger is if money possesses you kunana dayayan daytan ti kabukbuteng. Mayat ti adda ka agigan ti kwarta mayat ti adda sa ni kuana ngem ti karon na ano pinoses na ka ti kwarta hala. Dagiti tinarigat nga tao dagitay ti amuda ti laeng biag ke kwarta sa ni kwa. Ngawan ti relationship na no. The most important thing here in this world is relationship. No kas ano kayo nga aglalangan nga sa nga pamilya, no kas ano kayo nga aglalangan kadagiti kaarubam, laod daya abagatan amyanan, dayjay ti ragsak ti tao. It is not your cars. Mayat manod da kwartam dagiti daduma gamin ka nya na madisib da malilaw da nga damor ko mga napinta si lugan da kati amuda ka mainga nga to di value ti biag da ay sus kadakkel ka mali. Damor nga ag-earn da iti kwarta ka ti panangipagarup da ka iso ti manginga nga to ti value di biag da di quality ti biag da dakkel ka mali. Damor nga ngumato ti position da iti trabaho da kati amuda ka ngumangato mo di quality ti biag da ay dakkel ka mali. Ti number 1 kakabsat ka relationship.
No kas ano tayo nga aglalangan, kas ano tayo nga agiin no daddo mga rod ka nagmayat pay dagiti ko man nakasimsimple nga pamilya, dagitay dayjay kalakalaingan nalaeng ti kamaya ay income ken nagmayat nga kitaan di relationship agkakabsat, agkakaaruba, agkakadwa ti trabaho, agkakadwa iti gimong nagmayat di relationship. Ti karon ano addanton medyo dumakkel ti income na, dumakkel ti sanikwana, ninguma nga tumeten. Tumangsi mutan na ipagarup ng kaisumot ti quality ti biag det yay adda nga ala kabubutang no haan nga dayti ti mangbaliw kanya tayo kunana nga rod dayti kakabsat no inikkan na tayo ti sitwasyon ni Apo Dios good situation, bad situation, comfortable ken uncomfortable situation kung mga adda tayo, it's our choice to respond to the situation. No si asino tayo, no kumpos ka, depende di pa ng response mo dito nga sitwasyon, haan na nga balbaliwan di katataom. Haan mo nga pabalbaliwan di katataom, gapo da ito'y may sa sitwasyon nga mangidagal kanya tayo. Tika, karon na nga rod ka, tultuladan tayo ni Apo Isus nga agbalbaliw tilanganang sa bali mo, di pa nagbalbaliw nga kayat tayo. Driven by material things, driven by our bank accounts, driven by our education sometimes, driven by our position in this community na nga to tadasaad ko, ala, maday. Nyo daddo agkamali tayo, ipagarup tayo ka ti gapota adda ay di ka bisikleta la ti logan tayo. Naragsak tayong tadda, hindi ko nagmotor tayo, naragsak tayong tadda, hindi ko nagkutse tayo, ti ipagarup tayo kung umangato, di quality ti biyag tayo. Where in fact, dagito'y ka basic needs la, dagito'y. Ti karunan no, dagito'yan, kaisuda ti mangingato kanya tayo nga, ipagarup tayo ka, 5 steps above mat ka dagiti kakabsat tayon, kakaslamat, gaputaan, no, kumana awan adal na, awan mabalbalin na, o nagragsak damat, kakaslamat day tay, feeling mo kung umangato ka, alam, madiahaan ang akasya. Ti quality ti biyag, the quality of our relationship. Ti quality ti katatao tayo, haan na ko mga apektaran day to, isugarod nga ikan na ka ni Apo Diyos ti sitwasyon nga madi, depende di pa ng response mo. Haan ka nga maapektaran, idta nga kamali ni kabsat mo hangka maapektaran idta nga no kaya no, lumaban ka no maapektaran ka kadagiti kayat nga saon hanga kumpos awan ti quality ti biag mo ti pagibasbasaram kadeta sa ni kwarta toray pannakaidaydayaw seemingly nangato ti tao no kasi haan Apo dagito ti mangbalbaliw ti tao no dadduma dagitoy mangbalbaliw di puso no daduma. Ala ko mamot ori kamot iti simbaan tayo gaputa dakkel na itulong mo ka kala aduti na iyarayat mo ka feeling mo ka one step above kamutten kadagitoy kakabsat mo nga makimismihaan ang apulos han nga kasjay. Damor kay di, no adda parabor, no adda sitwasyon nga umay, no kas ano kang agtalinaed nga si papati, ikarkarigatam ti si papati ken ni Apo Dios karkarigatam ti agbiaglat ta, uray no, kas ano kagulo ti sitwasyon nga umay, no si asin no kakaambom nga sublian, si tatalek ken ni Apo Dios dayta ti kungkunada nga quality. Tingarod ko nada ka, most important things in this world, kadagitay things that money cannot buy. Nya, dagitay haan nga magatang ti kwarta iso ti importante ditoy. The value of our life, di patag ti biag tayo. No adda respetom di biag mo, adda respetom kinikabsat mo, uray si asino man. Haan nga magatang ti kwarta ti relationship. The home, uray ka di pagtaengan nga kuna tayo. It's not the house. Haan nga di balay or kinapintas ta balay mo no haan nga pagtaengan haan nga naimpapuswan ti pagtaengan awan serbina or no kasano kamayat ta balay mo no dakay nga agkakabalay ka agtitinang sit agaapa tila pampanunutan niyo ko kasano kayo nga lumamang titong galmaysa agraman ka aruba no that's not a home. Anya dagitay han nga magatang ti anya ti dagitay han nga magatang nga
Napatagkan niya tayo, the value of our life, our health. Aywanam ta salon at mo. Ipatig mo ta salon at mo. Oh, mayat mat, ano daddo, makiisyat mo mat, aging gana nga, agbalbaliktad ka, mangang kamot, ano, dagkasar, ti oray lang mo, nadagpaskan, ngam kontrola ma si ate mga isakit jibagim, ti karo na ka, gapotad da igatang mo, alay, alun-on. Sumarunong alun-onam maintenance. Lapadasam, alun-on kang alun-on. Ala, nangruna no da imot mo nga kanum amin, di mo amo agiburay. Kimaginam, kayam di may sa lechon. Kayam di may sa lechon, kinnan mo amin. No, kung ano inwaras mo, tawan port la di kinnan mo, di awang ko masakit mo. Imot ka nga rod, kinnan mo amin. O, di kong gunam, bagim to maamin nga maintenance. Isong alwadan tayo, aji bagi tayo, kala ko masapol nga isakit tayo, di bagi tayo nga, tisalon at, uray kas ano kadok kwartam no, adumat ti saksakitem, adumat ti, nangro na di attitude mo ka, makiririri, di attitude mo ka, agimulmula sakit tinakam, iso mang paspasakit king ka, nagkamali ni kabsat mo ka, ala, bitog-bitogan, naging gana, nagka makaturturo. Uri ka kwartam, mapanawam to, ata kwartam, mapanawam to, ata sanikwam. Dagito'y bahanag, nga haan nga magatang ti kwarta. Our happiness. Anya dagiti pagragsakan tayo. Uri ka, naglugang ka, itinapintas nga lugan mo, kutsem ko, makabarbaro. Habang nagdra-drive ka kumawo, no, daman driver mo, nagmayat nga jilugan mo ngam, tikit kitaam ka, apalam dinasabat mo nga napinpindas tilugan na, apa yung ham mo nga enjoyan? Han nga magatang ti kwarta na jay. Uray to mang gumatang ka man tinapinpintas nga luganin, kasla dinasabat mo, addan to man napinpintasen, managapal. Dahil ti tao nga managapal, haan nga makonkontento, haan nga magatang ti kwarta na ita, haan nga maitad ti kwarta na ita. Makontento tayo na niya, diaddakan niya tayo. No, daduma, dagito iti mangbalbaliw, iti tao. Nya? No, daduma, dagito iti mangpagbaliw, di nasaya at nga kananagam tayo. Isungarod nga ko na it's good to possess money. The bad thing is, if money possesses you, ay sos. Kung nada nga ruden, ulitin tayo, ti kanumwan a tao, the poorest people, kaiso da jati ko na, what they only have is money. Tila adda kanya da kakwartangem, awan ti napinta sa relationship, awan ti ragsak iti panagbiag, awan ti waya-waya, at adda nga ron security, dat nakaalad amin, ta mabukbuteng da. Iso nga dito yung tatanagbaliw tila nga ni Apo Jesus. Nagmayat, nagranyag. Diyan mo, nakaglota, no shining in the dark mo ni Apo Jesus, gasampay mo ta, tingaal daw ko, wow, makasisirap. Kung na natin description na, makasisirap. Kung na natin sa bali nga ebanghelyo, awan ti kapudaw, kapuraw dito'y daga, nga maiparang iti kinapudaw, kinapuraw jibado na. Apa yang nga naaramid de jay, nagkararag. Ti karo nagaming kanya tayo, nukurang ti kararag. Imbes nga agbalbali tayo towards Jesus. Imbes ko mga nagkarkararag tayo, ti kumatarigagayan tayo nga panagbalbaliw, agturong ken ni Apo Jesus. Ngam no awan ti nukurang di kararag. No kamali di jay kararag, naagom jay ri na, umad adayo ken ni Apo Isos, sumipsip nget di jay biyag tayo. Padasem, agbaling ka nga agom, agbaling ka nga chismosa, agbaling ka nga mangirurumen, sumip nget tilubong mo takagura na kaamin nga pamilyam, kaarubam, amin nga malabsam, sumipsip nget aji biyag mo hang nga rumanyag. Ngam no si aayat da nga mangkita kanya maayo daking ka ngamin DJ biyag mo ka ala hanga problema kada kayo nga addaan. Adda natawid yun, adda trabaho nga nasaya at hanga problema dayta. It depends how you manage these things. Ti karo na naisuda ti mangyadayo kanyam ken ni Apo Jesus. Maababak.
Sumipsip nga tibiyag mo, umirirot tibiyag mo, haang nga lumawa ti aangesam, pumitpitpit. Padasin nyo, no, adda ka gurgura yun, no, daytay, adda labasit sitwasyon nga, naitid kada kayo ka, ti-response mo ka, nakadagdagsen, ti-response mo ka, reactive, haan nga proactive, kung na di proactive, i-remedium nga solbaren, ngam no reactive ka, kaapam, gubatem, iruruman mo, tapno si ka mangabak, kita, padasin nyo, no, adda kas nga sitwasyon nyo, padasin nyo ti umanges, tinasaya at no kaya yung umanges. Wow! Awan. Umanges ka, no, kasi ka dahil padasin mo, adda kapapam nga dahil adda madidijari nam ka, umanges ka, gubat di panunot mo. Kakabsat, dahil panagbalbaliw, awisin na tayo ni Apo Jesus, si kakararag nga agturong, tapno, rumanyag dilubong tayo, alyan na tayo, akaran na tayo. Amo yun dahil rosaryo nga, dito ni agandap po na yun, mo dito kay rosaryo nga agandap. Di makas dyan, no, i-expose mo ti silaw. Into no iyadayom, di mat kasla bigla nga agsilaw. Tuno nakadeket kin ni Apo Isos, uray umadayo tayo, wow, agsilsilaw. Ngem no adayo ka kin ni Apo Isos. Haang kapulos nga na-expose kin ni Apo Isos, nasipnget ti lubong mo. Iso dayjay, ti panagkitam ti lubong ka, wow, bagik, awan ti relationship, i-disregard mo di relationship, dagiti amin-amin nga panaglalanganan ngamin para siyak ti maitanok, siyak ti ngumangato, ay kamaliday ta, narigat. Kakabsat, you'll never be happy. Hantay pulos nga agbalin nga naragsak. Ang tapta ni Apo Isos ne, nagbaliw ti langana. Nagmayat kumamot, wa, agawid kayo nga nakimisag, wa, agsilsilaw kay tumutan, ore awan silaw ta motoryo ka makitkita da kayo apaya, wa, nagranyag ya rupa na. Ngam no, ore nga tan silawam ta rupa na, ore ag make up no, di puso na ka nagsip ngat, ay, rupa ngat, ay, high blood, ay, nairot. Dati na nagbaliw tilangan ni Apo Isos, sumurot tayo, awis na ko, sumurot tayo mga agbaliw. Towards Jesus, haan nga against Jesus. Nga kaya na nga sa uwan, di kay quality ti biyag tayo, the quality of relationship, the quality of love nga itad tayo, the quality ti makontento ti adda kada tayo, no kas ano tayo nga agtitinulong. Uray umay ti problema, no compose di puso, mapankin ni Apo Jesus, ngamin si kakararag. Yala na saya ati pa nagbaliw tayo, awang problema no pagbaliwam tabagim, pagbaliwam no kaya mo mati pumintas, awang problema dayta, kada gumapo, awang problema dayta. Ngem ti ad-adda nga pa nagbaliw ako, di isusurot kanya na. Ti ad-adda nga pa nagbaliw ako, di dumalos, kumaa di puso, haan nga umirot, haan nga dumakes, haan nga umad-adda di ngumato, di guram, ngumato ka di ayat mo. Nagbaliw tilangan ni Apo Jesus. Kararag tayo mo't atata. Po, nagsiyaat nga nga tarigagayon nga datayo ka agbaliw mo di jay lang nga tayo. Nagmayat ko mamot at takabayatan ti kwarisma ka lumawlawag. Inton pa nagungar ko, wow, nagungar iti baro. Baro a katatao, baro a biyag, naragsak, naginawa, awan sausawer na. Ngam no, umad-adayo, nakurang ti kararag, sumipnget. Nohaan nga nasilawan ni Apo Isos, agkuridemdem. Iso nga agsubli, agpasilaw, dumket ken ni Apo Isos tapno agaranaar ti ranyag na.